kong gen ding pen nung nipi, Pastor Pa Tawi Niam, tawh hong kipia letsong kiukiau hi teng a sabuai tungah hong kikoihsuk. Inn ka tun ciang a Lai Siangtho ka sim kik leh hoih lo peuhmah in ken thulu khat na vawh in a tua hong gen ning maw guai. Ina i thulu dingin a bang gen nuam ka hiam cih leh ka hihna thu sagih. Ai ke nang le nang na kici ding maw. Ken kei a dia gen hi pah ka ciang nang Jesu hangin i hihna thu sagih a gen nuam hi ve. Tua ciang a Pasian muhna ah nang na hihna. Khat veivei pen ei Pasian a hih lam kithei lo ina thu dang vai dang khat a khat veivei maw taw. Ei hihna pen a tuampi khat khawng dan a kiom thei kha maw. Tua teng gen vat ni le guai. Tua teng kikumsuk ni maw leh. Hi i mei na mit pahpah ina. Na pangte na dok pahpah hiam. Tang hi viau le nopna khat nei maw taw. Kei lo guai i hihna thu sagih. Cinin tua khit takte ka hihna thu sagih ci khawm ni maw. Ei mimal a ding la ding i vekpi a i hihna thu sagih ci photphot ni ina tua khit takte ka hihna thu sagih ci ni maw. I hihna cih ciang i khut a i vekpi a hi cih ding ina ka hihna cih ciang hi cih ding maw. Ka hihna thu sagih. Jesu hangin ka hihna thu sagih ci ni maw. Jesu hangin i hihna thu sagih cih tawh pan phot ni e guai thum vei khat nih thum. Jesu hangin i hihna thu sagih khat vei lai. Jesu hangin i hihna thu sagih khat vei lai. Jesu hangin i hihna thu sagih. Amen. Khat vei khut bengna tawh a thulu muak photphot ni ei. Tua khit takte Jesu hangin ka hihna thu sagih za ding ka hih manin Topa lungdam ing thum vei ci ni maw khat nih thum. Jesu hangin ka hihna thu sagih za ding ka hih manin Topa lungdam ing. Jesu hangin ka hihna thu sagih za ding ka hih manin Topa lungdam ing khat vei lai. Jesu hangin ka hihna thu sagih za ding ka hih manin Topa lungdam ing. Topa tungah lungdam kohna in khut beng ni. Amen. Kei le tuni-in ah a banban in ah, media te nong suah en cin gen suk ziazia ni maw guai. A masa penpen in ah ka gen nop in ah, teeltuam mate, chosen, teeltuam cih. Tuni-in ah nambat khatna i hihna pen, ei pen Jesu Khazih hanga teeltuamte hi hang ei tawh pen. I tate amau khat veivei bang tel lo mataw, ina thu um lote khawng tawh kithuah zong amau a ngei nading sa e. Tua ciangah kei pen Jesu hangin koikoi a ka om zong Jesu sisan hangin kei pen teelna a ngah hong kiteeltuam nu hong kiteeltuam pa cih pen i theih ngiat ding. Peter masa a lian 2 a neu 9 simkhawm ni maw. Peter masa a lian 2 a neu 9, Manglai tawh ei lai tawh hong om ding, na na ciamteh leu cin maw. Ina i vekpi in ah nambat khatna i deih pen, kei pen teeltuam ka hi hi, hi ngiat mate. Ina i vekpi in simkhawm ni le guai ei lai, tuate ei lai a thei lote in hi lamah maw Manglai hong ki-in cin ah i vekpi in simkhawm ni le, khat nih thum. Ahi zongin note pen Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong samkhia pa nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in ah hong teel mite na hi uh hi. Hih tengah bang kimu thei hiam cih leh, ahi zongin ah Pasian in ah a hong teelkhiat minam. Tuni-in ah khat veivei, tuni-in ah Pasian in teelkhiat minam cih ciangin ah, a Zomi bek hi zong lo, a tua kuakua hi loin Pasian a teeltuam tua a lom, mataw milomte a na gengen ahi ve. Tua ciangah Jesu in ah hong teel ngiat. Tuna koikoi a i om zongah kei pen Pasian teelkhiat nu, teelkhiat pa, ko pen Pasian teel minam. Ka innkuan sungah ka gen zel pen bang hiam cih leh, ei pen tauman dan khat a om thei lo ding hi hang, bang hang hiam cih leh, ei pen Pasian nasemte innkuan, Pasian hong teelte innkuan ama nasem ding ci den ka hi ve. Sanga kisang zo kei zongin a ci den ka hi ve. Tua ciangah ko pen tauman dan khat a om thei ding dan a kei bang tuat lo. Tua ciangah Pasian, aw ko pen Pasian in ah ama nasem ngiat a hong teel innkuan cih lungsim bang neih ding kei bang thupi sa e. Pasian sapna a ngah diakdiakte maw. In ah tua ciangah Pasian a diakdiak in ah Satan khuamial sung panin ah a om panin ah tuni nang le kei pen hong kiteelkhia. Dena i lah nunung lim tua Satan pawlpi pan a hong piangthak pa John in ah Covid khit a lai khat at in ah bang at hiam cih leh, aw kei pen a nungtawng pek khuamial sungtawng ah a om ka hi a, tua panin ah hong na teelkhia, hong na samkhia khat Jesu a na om pen leitungah tua mahmah ka lungdam pen, tua mahmah ka angtanna pen hi ci ngeungau in ah lai at ngei ahi ve maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah nang le kei pen Pasian in ah hih tengah hong teel kumpi siampi pawl ci-in ah, siampi cih ciangin ah bang hangin ah hih tengah kumpi le siampi zang hiam cih leh, pawlkhatte in ah hih siampi kammal pen kei zong siampi hi ngei ci-in ah pastor dinmun tua dan dingah kisavat kha, ahih kei leh pawlkhatte in tua dan a la ziau kha. Hih siampi cih kammal S a neu ah zong ki-at in ah, Siampi Ezra a gol a hong kiat le pen Jesu a na kicihna hi inah. Siampi lian pen Jesu a kici, tua khat bek om in. Ahi zong, hih tengah ei bang hanga hong kiteel hiam i cih ciangin ah hih tengah, siam tanglai inah Pasian maipha a zon uh takte gentehna mi khat mawh ding, mi khat khial ding. Tua pen amau direct a thu ngen thei lo ahi ve. Pasian aw, Topa hong maisak in, tunin tua pau kha ing, tua sem kha ing ci thei lo uh. Siampite khat inah, gentehna Aaron te bang amau siampi bawng ahi ve. Tua hi ciangah amau pai inah tua thumsak mate, thu ngetsak gan khat go inah tua si khawng kitheh in tua pana a mawhna om a in tua pen a sau penpen kum khat ciang bek khom thei ahi ve. Hih tengah siampi minam hong cih ciang inah nang le kei pen a tua a pastor hi pah valval lo, a pastor te dem pah valval, a kia siampi tungah leng kei di ci hi lo zaw inah nang om omna pan inah Jesu Khazih hangin nang direct a thu na nget nopte ngen thei. Direct a mi tasen kul nawn lo mah tawh. Inah, hih pan inah aman hong na gensak zaw hen cih dan a hi lo inah nang direct a Pasian hopih thei, Pasian kiang ko thei, Pasian tawh direct in kizom thei cihna tawh pen siampi lai i nasepna tawh a gen pen tua hang inah kumpi siampi cih inah. Kumpi cih ciang inah a diakdiak inah, kei pen a maimai lo hing cih lungsim i neih ngiat nading zong mah tawh guai. Kumpite hi inah hua tengah lungneu in tukhian khuan cih om lo ahi ve. Tua ciang pen kumpi lungsim cih pen Jesu Khazih hanga mi va kiphasak nin awm, va pho va va nin va ban phin ni ci lo inah angtang ngiat ding mah tawh. I khut khawng i lap ciang khuasa a lam zo lo mel dan kha hi niang nuang inah mi khut lam ni ci le sang ciang kha lam kheu kha ci lo ni kei pen suakta mahmah ding mah tawh. Inah Pasian phatna, Pasian tawh kizopna kei pen, aw, kei pen a suakta ngiat. Kei pen, Pasian tawh kizopna, Pasian phatna kei pen, kumpi lungsim nei ngiat ding cia mah tawh tua bang lungsim i puak ding zong a thak inah hih tengah kigen phapha nuam hang. Tua ahih man inah nang kei i vekpi inah tuni inah ei pen teel tuamte hi hang. Jesu Khazih hangin ama sisan tawh hong kitan hong kiteelte hi ci nambat khatna gen nuam hi hang. Halleluiah. Jesu hangin kei pen teel tuam ka hi hi ci ngiat ding ni ei, thum vei, khat, nih, thum. Jesu hangin kei pen teel tuam ka hi hi, khat vei lai. Jesu hangin kei pen teel tuam ka hi hi. Jesu hangin kei pen teel tuam ka hi hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Bang a hong kiteel ding hiam cih leh vantung gam a tung ding ngiat a. Mah tawh leitung ngiat a zong gualzo ngiat ding, a cidam ngiat ding, a lawhcing ding a Topan hong teel. Tua ciangah thu um lo mi khatpeuh tawh ei pen a sawi vakvak i ut dan a om ding hi lo. Tua ciangah ei pen, kei pen teel tuam cia angtang mahmah ding. Bawlung a suih ciang ua kei bawlung uk ka hih ciangah hua hun pek a bawlung ka et takteh sap a kici inah a zana kikoih inah a kisap le a kilutsak te sang bang kuate angtan den hiam cih leh mah tawh line up te a kiteel masate pen diang chengcheng den uh ahi ve maw. Zan zem bang lungleng lia Sia Thang Khan Thawn thugen khat phawk kai zan zem lawmten bawlung na sui zia ka va pai leh amau naupangte na suisak lo maw, kei a gen dan va na hih lo uh ahih ciangah i tanote lah a sui nuam lua a leng kei inah. Tua le zem pen bawlung khedap tawh miliante pawl mah hi ve, ei a teng mah Mangpi zong lawmte a lawmte kum 16 kimten sui tangval pipi a kum 16 ci inah hi Spanish te khat tet bang ka la gol kei a tanmul khawng mah de om chauchau khat 16 a sui kei inah ko bel kawk kei hi pa bel 25 pha ding ka cih kei hang va kisuisak ahi cia. Ei a te bel amau Sia Thang Khan Thawn phawk peuhmah ka zem bang pen diang chakchak, diang chakchak. Mi bang a khialte hei hei ci ziahziah. Zem bang pen gol bang la le ni pia suak ding a um pong ka hi maw. Ong ziahziah inah. Ei a te bel diang chakchak a aktui tang sagih ni a na sui kha nai lo maw za. Inah. Tua ciangah kuate angtang hiam cih leh teel tuam a kici tua line up nang tun bawlung a sui dingte 11 suite bang nang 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 nang. Zan bang sagih, vi, sagih le sagih kidem in nang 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 cia. A captain te zong a makaite a cih cianga pen angtang uh ahi ve maw, angtang mahmah uh, nuamsa mahmah uh ahi ve. Tua hi cianga teel tuam i cih pen tua dan hi pah, a lomom nei nai laka mi dana, mi ut dan, mi dawn dan pheng vak kei ding ci lo, kei pen teel tuam Jesu hanga cih lungsim koikoi i om zong tua pen tua lungsim tawh vaikuan ding, sungtum pusuak ding. Tua ahih maninah nang le kei pen teel tuam hi hang. Tua khit takte teel tuam bek hong ci hi lo inah a nuai-ah i tavuan khat om pah e. A lamdang hi tengah Pasian nasep mah tawh hong sapkhiat maw, hong samkhia pa i cih pen Pasian ahi ve. Tua pa i nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in bangci hong teel mite. Tua ciang ama hong sapna a hang khat om ahi ve. A diakdiak inah good news zong hi pah lel. Pasian hong itna pen a genkhia sawn ding tua pen tavuan khat, hong kiteelkhiatte tavuan khat. Bawlung va sui o ci inah, hong kiteel ci inah, a lai khang a va ding hei ai den lecin tua pen cikmah kuamah hong pakta lo ding, lawmna khawl kik hong kici ding ahi ve. Hong kiteelte a hang khat om in tua hong kiteelsakna pen sem pah chengcheng ding e, lawp pah ding e. Gawl bang a khum pah ziahziahte pen amau suisaksak pah ahi ve maw. Teel tuam i cih pen hong kimawk teel hi lo inah tavuan khat om ahi ve. Hong kiteel nak le tavuan om ahi ve, tua pen i theih ding. Upa khawng, WM makai khawng, khangno makai khawng hong kitel nak le maw. Kei, tua cih pong hi a, siapan mi kimsakna na cih le tua dan mah hong hi hi lel ding e, laiam ngah mel lo ding e. Tua ciangah kei hong kitel nak le tu kuma pen Pasian a dinga nang hong kiteltel khol lo ding hi, na khan tawntung maw. Tua ciangah hong kitel angtang mahmah ding e, lawp ngiat ding, hong kitel diang setset ding. Tua ciangah kiteltel napi inah, hih tengah i tavuan i theih kei le bel kiteltel lo den kei ai ve maw. Inah Khristian te. Tua ciang hong kitel nak le i tavuan thei ngiat ding, na tavuan ci ngiat ding. Leitungah mi minthang i cihte khawng pen ama tavuan a thei a zo ngiatte, tuate hi lel ai ve maw. Inah, tua ahih maninah, hong kitelna a hang khat na na om inah, tua hong tel pana hong sapna a hang pen mite kiangah gen ding, hilh ding. Khuavak lak ding maw taw. Inah, mi piakkhiatna a pia zo lo khat pen, nang hong kitel khin, hong kitel pah a naih ciangah nang mahmah in zong lak ding, pia ding. Huhna kisam khatte huh ding. Tutunga nung nipi a kong kamciam a pia khin om hiam, kua hiam cia ka gen hinah. Kuamah kal khat sung hong ngaih kei ka cia lem, kizo hong kilawng lian om lo in cima kilawng om le bel. Mi nipi khuavak khong phong kiset pahpah hinah. Tua ciangah, aw, ken, kei tavuan hi, kei piak ngiat de Pasian deih hi ci inah i mission teng. A kia ta man tawh ka khak leh zong tam het lo napi ei lam suma bang 250 kan zong hi lo pi nuam mahmah uh ai ve, nuam mahmah uh. Inah tua dana siapa tawi nia ko hi bang letsong kha na ngah sawn uh cina nuam mahmah uh ai ve. Inah angtang mahmah uh. Man tawh i neih man hi zenzen lo. I phal man ai kei le khaici tuh nop man ai kei le hua tengah ei sanga mi genthei khat i phawk zawkna pen tua pen tel tua mi hina i lahkhiatna. No zong tua banga na gen lo huang tampi tak om ding. Tua ciangah taman mi dana om ziauziau lo ding hiang. Tuni inah Pasian hong piak hong telna a hang khat om inah tua thu mangngilh lo ding hiang cia thakin hong gen nuam ing. Nambat nihna ah hih tengah bang hiam cih leh ngimna tawh hong kibawl pa kai ve kei. Nang zong hong kibawl nu ngimna khat hong kibawl lai ve. Tua ciangah made for a purpose maw, inah ka awsuah limtak na ngai leu cin man le nin cin maw. Inah ngimna tawh hong kibawl nu hong kibawl pa nai ve. Nang pen suak kei kai pong mawk inah bangmah ngimna nei lo a suang tum dan in hi le lo na ut ut a cih dan hi lo, Pasian ngimna khat hong suahkhiatsak ai ve. Tua ahih manin Lai Siangtho sim dih ni, Efesa a lian 2 a neu 10 sim ni maw guai. Efesa a lian 2 a neu 10 sim dih ni ei leh. Efesa a lian 2 a neu 10. Ok. Kei leh. Nina a thulu na na suaksak uh hia leh, tel, ngimna tawh bawl cih hong suaksak vat vu meh. Tua hi leh amah hih tengah ei kam a thei lo khat le nih om ih ciah maw, tuate i lawmte sanggamte. Tulai pau mahmah le i makte. Amau zong angtang deih ciah maw. Ai ciangah amau zong deihtaka i deihsakna hi. Ai ciangah ei kiang hong pai uh pen a mawk nai lo ding mah tawh. Tua ciangah hih tengah a diakdiak inah nang le kei pen ngimna khat tawh hong kibawl, Pasian in hong bawl hi cih pen nambat nihna mangngilh lo ding. Efesa a lian 2 a neu 10. Sim dih ni le guai, khat, nih, thum. Eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh a kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl i hi hi. Hih pen eite omzia dingin ah a na ngaihsut kholhsa ahi hi. Hi zen ai ve. I omzia ding Topa in a na ngaihsut kholh ngimna. Gentehna kei bang pen tuna huan ah inn ka bawl khong uk kai ve maw. Ken tua na muh dan ziau, na muh ciang ua ka lai sai siapa a bang gim nuam laklak e na cih ziau pen ken ngim ngim nong kai maw, kei ko a khat veivei bang ngai ua ci dingin ah nitak ciang khawm a mei hih dingin ah ci khang ka mitkha tawh ngim in hih hih nong kai ve no, na muh ziau ciang maw, phok bial bual ei na ciang maw, ken ngimpi ma ka ngim a ka bawl ai ve. Tua ciang a Pasian in ah a na ngim ngim a na ngaihsutsut khat om e, nang hong bawl lai a maw, na bawl in ah ka lai sai nupiang bang pen suahkhiat ta ua ci ding ci dan. Pa Kham tawh Pasian kiangah la khawng sa khawm hi a le ci khawng e. Aman a na ngim ngim hi maw kai ve maw. Pasian deihtak a na ngim ngim e maw tawh in ah. Ci dan hi in ah. Tua ciangah Pasian in ah aman na ngaihsunsun ci mawk e. Tuate a nuai ah bang hi hiam cih leh i nuntakna ah gamtat hoih a nei ding ci ei. A ngimna pen nambat khatna bang ci, nang le kei. Hong teel mi nu mi pa nang le kei pen gamtat hoih a gamta ngiat ding. Halleluiah. Hua tengah thu um lo mite khat in ah amau gutan en gu phei. Dawn un ah en dawn phei. Tep in tep phei cih dih lo, nang pen bang ci, gamtat hoih a gamta ding ngiat. Min hehpih lo a nutsiat le zong Samaritan lungsim nei a. Maw tawh mi nutsiat khat nangawn tua bang a sem ding. Tua ahih manin ah hakbel haksa ai ve maw tua bang dinmun. Ahi zongin ah gamtat hoih a gamta ngiat ding ci mawk e. Min a hoih lo khat a gen le en va kum phei pi in ah a uang zaw va gen beh phei cih dan dam hi lo. Tua dan ding hi lo inah gamtat hoih, gamtat pha inah bangci a gamtat ding Lai Siangtho hong suah lai aw le en lai ni maw. Dena pen gamtat hoih, gamtat pha inah bangci a gamtat ding inah Pasian inah nang le kei pen ngimna tawh hong bawl i hi hi. Hih pen eite omzia ding a na ngaihsut khol. Gamtat hoih, hanciam kul kei, thupi kei a cici zong om ahi ve maw. Hanciam kul kei a cite a ta zo lo lo teng mah hi inah. Gamtat hoih khawng maw, gentehna bang, nungin ka gentehna ka gen ta ve. Nidang inah kei ka thugen sim pen fellowship lai ka nak zo thei zel ka, tu nong mu nawn lo ding nai ve ua. Naupang khat in a siapa na ciapteh vilvel khat gen o cin, Khalakton biakinn kawm lai hong gen pen a kam tawm mahmah khat ding teuh in siapa ka muh sim ahih det khat hong gen ning ei cin. Ahi cih pen mi nui ziahziah ahi ve maw, mal lo dan ahi ve. Tua ka zak a kipat pen hih pen kisin thei hi ei cin en ken a cil bang bel kha thum khawng bel baih veve kei, hih ciang tung mun peuhmah maw, hih cin en ken. Tung dek zel in a hih ci na. Hih a tun dek ciang a, hih ciang bang a tun le bel a nuai hih ci suk vet. Ci dan inah a tua ning nangawn a kipuah thei e na ci vua. Biakinn pai nuam mahmah lo, i mu leng nuam mahmah hi ve. Ahi zong inah hih pen gamtat hoih Topa inah ama biakbuk pai ding pen aman tua ding a kei hong tel nu hong tel pa mata pai ngiat ding. Kisin kul e. Kisin ngiat leng guai min a zawh loh, leitungah Pasian in i zawh loh ding khat vei zong sawl lo hi. Tua ciangin a bangci, hih tengah eite a hong bawlpa inah Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin, tua teel tuam Jesu in Pa le Gumpa in i san khit ciangin ah i nuntakna ah gamtat hoih nei ding. Tua bangah gamtat hoih, gamtat pha a ta dingin ah ka tanu ka tapa pen ken ka ngaihsun kholkhol ka bawl ma in ci ahi ve. Na pian ma pek a gamtat hoih a na gamtat ding, ama a dingin ah na sem, ama biakpiak hun pia in ah, nu le pa thu mang ahi zongin ah, lawm le gual tawh kikholh siam ahi zongin ah, Topa a ding a nungta ngiat ding a Pasian in bangci ngaihsun kholkhol na angtang liang ahi ve. Tua ciang ama ngaihsut kholkhol bangah i om loh ciangin Pasian pen dah ahi ve maw, dah mahmah. In ah ka bawl khawng kisik ing hong cih khak ding khawng hak, lauhuai mahmah ahi ve. Tua ahih manin ah kei pen ngimna tawh Pasian hong bawl numeite nu ka hi hi, pasalte pa ka hi hi maw. Kei pen Pasian in ngimna tawh hong bawl ka hi hi ci leng i vekpi in ci khawm ni leh, khat, nih, thum. Kei pen Pasian in ngimna tawh hong bawl ka hi hi, khat vei lai. Kei pen Pasian in ngimna tawh hong bawl ka hi hi, khat vei lai. Kei pen Pasian in ngimna tawh hong bawl ka hi hi, khutbetna tawh, halleluiah. Tua ciangah nang pen na nu le na pa a na kiten manah a mawk phuksa a piang hi lo, hong kingim, hong kibawl, Pasian in ah hong deih ngiat. US khawng mah tawh i tun cih zenzen khawng Pasian in ah, a man ngimna khat a om kei leh mah tawh, a lem vet dik kei ven, ei sa pil zaw siam zaw Kawlgam khua nak tam lua maw, na ci vua. In ah Pasian it mahmah a, a tung vet lo zong om ahi ve. Ei it kei ta leng tung miumeu veve. Bang hang Pasian in ah hih tengah a ngimna khat tawh a tung nai ve. Tua pen i mangngilh het loh ding. Mi kim utna hi in ah mi kim tung lo ahi ve US khawng maw. Tua ciangah Pasian hong teel zek, Pasian in ah hong haih zek teng mah a kitung ahi ve. Ko tun, ko Malaysia ka om lai tu dong a om pawlkhat om ahi, no zong na lawmte tua dan om ding ahi ve. Ahih kei leh a case khawng na na kinial, ahih kei leh bang lo khat na hi hi, pawlkhat tung nuam mahmah. Nungah ka upa tapa tung nuam mahmah pa. Pa no US tung nuam sam ing e ci ngaungau, tung thei lo. Hong si mah tawh i theihsa mah bangah si. A lawmnu tawh kikhen loh phamawh, a lawmpa si mawk ahih ciangah a luang hawm a khuadong kipuak pong mawk, a nunga teng khempeuh sum el liang na na kipiapia pong mawk. I sihna nangawn thupha tawh kisi thei cih khawng a thakah ka phawk om e. I sih khit ciang khawngah maw, i hanvai khawngah i zi tate, ahih kei leh i pasal khawng buai in ah, pawlpi mite khawng in ah, ka laisai, pawlpi mi ahi pong hanga amau tua hi, hong na cih ding khawng peuhmah ut lo ding tuni a kipan. Ka lai amah kikhawmkhawm ahi ve, amah piakkhiatna hat ahi ve, amah ve a citak ngiat ci hong kiphawk ding khawng hoih e. I ang kigel lian khol lo hanga ka laisai mah maw, pawlpi member bel hi sa ve cih khawng peuhmah khawng ahi kiang kuang dia Pasian teel lo. Tua ciangah tuni a kipan pen Topa, hih pawlpi a dingin ah kei nong koih pen kei a thupha hi ngiat ding. Ka sih khit ciangah mite a buaisak hi lo ding. Mite a thupha, mite phawk, mite it, mite ngaih hi ngiat ding cih khawng lungsim i neih ngiat ding. Number thumna ah Pasian ta i ve. Tuni nang le kei pen tuni in ah i vekpi in ah numeite in Pasian tanu, pasalte in Pasian ta ka hi hi ci ngiat ding. Thum vei maw, khat, nih, thum. Pasian ta ka hi hi, numeite in tanu, Pasian ta ka hi, na ci ziahziah maw numeite in zong. Pasian tanu ka hi hi, khat vei khutbetna tawh kipsak dih ni ei. Amen. I vekpi in Pasian tanu tapate i hi hi, khat vei ci khawm ziah ni ei, khat, nih, thum. Pasian tanu tapate i hi hi, khat vei angtang ten khut beng ziahziah lai ni, halleluiah. Tua ciang Pasian tanu tapa, a nungta Pasian tanu tapa pen tuni-in ah nang pen angtang ngiat ding. I pawlpi sungah na nu na pate uh, i nu i pate na, i tate bang pen tawmkhat a nu a pa a ci thak, a ci thei zaw deuhte ta bang pen angtang ding hi. Tu laitakin ah ei na, khat veivei bang ngaihsun ding nai ve uh a. Pasian mizat mahmah ahih kei leh US kumpi khat hi, tanu tapa khat hi leh angtang sam ding hi ci kha ding nai ve uh a. Tuate leitungah na hih loh hang, i hih khatna om in ah, tua in bang hiam cih leh Pasian tanu tapate hi ve. Halleluiah. Angtang ngiat ding. Angtang ngiat ding e. Ei pen thu um lo mite dan khua thum thum tautau lo ding. Kei pen Pasian tanu tapa. A tanu a tapa ka hih manin aman hong sik ding. Aman hong kem ding. Tuna food stamp hong kikhak ziahziah ta. Ai na guai. Pasian tanu tapa i cih tek sam hang. Pawlkhat pen lau cih taka lau, ken nipi ni nangawn na ka sep kei leh a ci pahte ta om ding ve. Pawlkhatte na nipi ni nangawn pen sum le pai ka zon kei leh mawtaw ka hawl kei a ci mah. Ai kei ken tua a patau kei om ding ve. Ka daipa leina a tuamtuam om ding ve. A zong Pasian tanu tapa a patau lote zong a patau keite dan mahin nungta dingin a pataute sang a patau lote pen nungta zaw den lai. I gengen ta ve, Covid lai-a na ngah sese deuh teng kua teng hiam cih leh a lau pha deuh tengin ngah se. Inn sungah kikhum mah tawh om kei, kong khawng mi hong pai ciangah, "Shh, Jesu san tawh, che, che, che." Ci. A ciang amah lau lua i ciang, launa khawng pen natna hi ziau lele. Tua ciangah sikha mumu, sikha om a cihte khawng pen a meidawi pha deuh tengin sikha mumu hi lele. Kei bang sikha cih limlim um lo ka cia, tuni dong khat vei zong mu lo. Han khawng bang sikha khawng am tam ci ken sa nai ni khawng na ka ciate va dak zia le. Aw, khawng a tek deuh khawng tam cih khawng en zia. Tua le khat veivei, kei bang khat veivei mu nuam kai cianga i camera te CCTV hal lam khat a kikoih ai ve, hua lam building a. Ken tua khawng khat veivei check zia le, sikha om hiam cih khawng a vom mulmul a kep khawng a pai tam cia ka check zia. Tuni dong khat zong mu lo kai. No pa laulau te va pai le te mu pa lian ni nai. Tua ciang i lau tata khawng pen mah tawh piang thei ahih ciangah lau kei leng ei kimet zaw den kei ahi ve. Tua ciangah Pasian tanu tapa mawk pen tuni-in ah a gualzo ngiat, a gualzo ngiat dingte tuni-in ah lau ngiat lo ding hi hang. Bil khawng ciangciang peuhmah tawh lau a Pasian biakpiakna pai ding khawng pen patau vet lo ding. Topa in ah an hong pia ding maw. Topa in Pasian ate Pasian pia un, keta a keta sum pia un, Pasian a Pasian pia un. Tua ciangah leitungah i piak theih ding zong om, leitungah i piak dingte zong it lo ding, leitungah i piak ding mite zong limtak pia lel ding, Topa in hong sik ding, Pasian a ding zong Pasian mah limtak pia ding. Mah tawh khat veivei en, kipatau lo kha in mah tawh Topa ding i piak ding, mi i piakkhiat ding cih khawng pen khat veivei pen ki-it mawk e. Um ngiat ding, tuni pang hanthawn nuam ka ve. Tu kha a kipan ei mi bang food stamp ngah lo ding. Um ngiat ding. Food stamp ka ngah lai sangin ah mi a huh zo zaw ding nu, zaw ding pa ke cih lungsim tawh ciah ngiat ding. Halleluiah. Ei pen thumsa pian a ciah nuam pian pah mawk lem lo ve tawh. Ai cianga Topa in ah food stamp ka neknek lai sangin ah piakkhiatna khawng a pia zo zaw, mi letsong a pia zo zaw, sit le ten a leisak zo zaw hi ngiat ding. Um ngiat vo. A um takpite tua thupha tawh Topa in ah a lamdang tawh gualzawhna hong pia ding hi. Halleluiah. Zogam ah food stamp ne kua om nai maw, na khut hong nam dih si, letsong pen nuam. Food stamp kine peuhmah lopi. I nasep ding om lo lai mah tawh guai. Tuna food stamp om lo hang Pasian thupha tawh nasep zong i thadah bek a i nasep a tam luai mah kimi pa. Sem ziahziah lel ding e na ci vua. Tua cianga thadah pawlkhat a kizen nading hi zong a ci ngiat kai ve maw. Ina, tua ci, sem ding e, sem lel ding mah tawh. Nasep pen lo khawh tangtang zong hi lo, i sep i cih pen pawlkhatte paupau in tua pen naseppi khat a nei zong a nungta thei om e maw. Tua cianga i nuntakna ah nasep i cih pen tampi tak om. Tua cianga ko pawl bang pen zang kalkal dinga Topa nong na bawl lo ve, ngimna a tuam tek mah tawh. Nang bel suangtum liklik dinga pawlkhat Pasian ngimna ta bawl khinkhian zong om e. Amah a laitek om e. Ai cianga Topa hong teel dan thei peuh leng tua i lungnuam lele maw. Ina tua cianga ei pawlpi bang pen thupi sang nipi ni. Nipi ni ken hi Atlanta ah tun sai kawl, sai kung sung sai pen li le nga om ta ina. Tua ei mi sung pan ina sai hon cil lai a thu ngetsak pen nih om ai ve. A min in hi ci gen ni ina Pantuangte. Tua tena thu ngetsak hong ci bilbel lai ve masa. Amau pen ko tun ma a single maw kham a cih tawh. Ko tun ma kha thum a na tung uh hi ina. Ko pen innkuan tawh a tung masa pen suak ve ung ina hi Atlanta. Tua ina sai hong neih cianga hua sai lui a mate thu ngetsak ko sia hong ci bilbel i zong angtang kai ve maw. Tua khit teh kua om hiam cih leh tua U Thawn, i pa ma, i Sia Thawn mah tawh. Tua ten hong hi ina, lapgi ma 50 tua kikim zezen a kiciam bang nong uh, kum ma kikhai. Ina 50 tua hong pia uh ina, ka vaikhak khat om e. Amau zui maw zui lo ci no thei zon uh ci, van leilei pawl bang vaikhak ka hiam cih leh. Kal khat a ni 7 om hi. Ni 7 sungah i biakpiak taktak pen nipi ni hi pha deuh ina. Tua nangawn pen nai 3 kan hi lo hi. Gentehna bang ina no na pawlpi tek vua nai 2 pan ina nai 5 kikhawm ding na uh leh tua tengah nai 2 pan nai 5 close ci uh la lai suang una, nai 6 teh kihong kik ding hi ci-un at ngiat un. Na sai uh. Tua sung ka khot hun sese hi e na cih khak uh leh tua in ah hong kaikai dingin biakinn tung zo nawn lo ding. Tua ahih manin ah na dau uh pai ding hi ka cih ngiat ahi ve. Zui maw zui lo thei ka ngei, amau lawhcing maw lawhcing lo cih no case a thei zo na ci zi paipai pawl maw. Kizui thei kizui lo thei maw. Ka gen nopna ah khat veivei na hi tinga tu laitak pen mawtaw hawlte bang a laisa i kikhop hun sung lian phul kei mati khut bang zek kei ka la san, lim en le maw. Tun mawtaw hawl. En mawtaw hawl hawl ten thei di ten na phone le san kei maw i ci bang zek tuak kei a ve en leng. I neu lai-a hik khawng khah khawng tam lo deh mengmeng leng i ci kha bang sa kei ven. Pakhai khat vei ka inn bua hong hawh phei in a Pakhai en dio ka ci le Pakhai in a en lian ka laisa. Tu lian lai ta teng san zihziah hi ci na a ha mang pet kei na man ta pet zam ziah le nop tuak hi ci kha Pakhai ta kha. Pasian tawh i kizop hun khawng pen om sese mi khawng sai bawlte bang kihawng deuh se ci khawng om se. Tua pen Topa na hong zeh hi ta ai ve. Jesu maw a thupha ci den kei ve i mai-ah. Jesu maw a thupha koi zaw tel ding na hiam hi den kei lele. Tua hi cianga pawlkhatte na biakinn paipai khoi pai hang bangmah kilamdang kei e ci pongmawk. Paipai vu hong kilamdang ding hi. Paipai vu hong kilamdang ding. A diakdiak i haksatte kithei peuhmah hi. I tuah taktakte maw. Topa maipha zongzongte khawng mah Pasian angvan veve hi. Tua hi cianga tua khawng tua danin hi un. Gentehna nai 2 pan nai 5 na sai, biakpiak hun ahih leh nai 1 pan bang khak khol ding na pai nang uh tawh mah tawh. Nai 6 kihong hi ci leu cin lap hi uh teh hong kik un. Tua sungah na khot thaman teng uh a zan maw ai kei le tua mah maw tua khit hong pai veve ding hi lau ken ci kai ve ken tua a sai nih vua ka vaikhak ngiat ai ve. Hinah a sai uh bang ciang tung ta cih bel tua khit zong lungdam kohna ken zong va vel man nawn keng na maw. Tua hinah ka gen nopna ken tua deihsak ngiat e sai khawng mah tawh khak ngam ding e. Leitung thupha khawng maw, a kong i khak, eimah man khak dingte pawh i khak ngam le maw, Topa na a man thupha kong hon theih nading tawhtang a man nei ai. Tua pen i mangngilh het lo ding. Tua cianga ken gospel ka paite ka na gen det pen nulu nai ve, mailamah thunget khawng delh nawt kei zel le zong thadah, te tua bel tua ci nawn kei ciate ci ka na pan leuleu kul. Gospel ka pai cia ken nulun pen te ci pang den e. I sai tengah na na en leu cin ama a busy pen lam mah hi ding ai. A lak cil a kipat inah antan thunget 11 a lap kei zong thunget na limlim ka kial nuam ci inah. Khat veivei bel a tawntung bel baih lo maw en zong telsiam e tua. A hih theih lai sa hong delh tangtang ai ve na en leu ci a sai khang ngiat ai ve. Ei nipi ni khawng kikhop khawng a delh nuam khol lo a hanciamte sum balance le ama bank statement nana kilak sin leu cin ama tam zaw kha lai dei ve maw delh. Zong pia khia zo e. A piakkhiat zawh nading a man Pasian a ding a phuakhah pia ngam e. Ei sai khawng nei pongmawk in a bangci i banah i inn sap lo sap ai kei le mawtaw insurance nangawn cing lo cian a om le bel nana sap khawl zaw inla Pasian maipha zong phut a ci nuam ngiat kei bang. Pasian lo tawh i thei ngiat lo hi gam maw. I ta i naute deihtak a pil ding dei hiang hong pilin Pasian tawh hong pil kei uh le lauhuai mahmah ding hi gam maw. Lauhuai mahmah ding. Tua sangah high school bang man lo dingin Pasian khephung tung dingin a Pasian mai-ah tonkhawm liailiai ding. Innkuan khawng tua bek mah a tua bek mai tai. Mai nipi ciang pen innkuan nipi ci ngiat kai ve. La hong sa dingin a hi tengah special in zong koi hangin a ka lungsimah hong tun, lawmthawn ka muh le lawmthawn le nupiang zong mate dawng khan kiging leu cin tua khat behlap ni maw hong vik dih uh ina special la maw hong sa ngiat un la tua innkuan vai. Mai nipi a ding pen ken hi tengah tu kala ngah, ken nung, tu kala ngah khin kai ve. Innsung le Pasian. Sermon khawng ka hih cianga maw a tawm ziau ziau hi lo. Pasian hopih le ken an ngiat ngiat. Kum khat a bu khat ta dim kai ve. Mai nipi cianga ding pen hi tengah thu sagih nei kai ve. Pasian le innsung a thupit zia. Innkuan nipi sak ngiat ding. Topa khephung innkuan a zawn ngiat ding. Tua cianga tuninah ei pen Pasian tanu Pasian tapate hiang ci a thakinah gen nuam hiang. Johan a lian 1 a neu 12 sim ni maw le guai, khat nih thum. Johan a lian 1 a neu 12 sim ni le khat nih thum. Tua bang hi ta se leh ama thu ngai-in amah a um mite khempeuh tungah Pasian tate suah theih nadingin thu a pia hi. Tuninah amah a umte ci ei ve maw. Tua khitte tanu tapa cih pen thu ngai ding ci ei ve. I tanu i tapaten thu a ngaih kei le i lungsim na hi e guai, a gen le gen lo bek om in maw. Ko pawl pen pulpit kah zel kaih ciang va siam ung tawng in a thu ip ding a om le bel hong gen se dah vo maw ci se. I gen khial, gen dia kilawm lo khawng i gen zuel lo me. Mah thu gen gente pen im lo lengah bang cia le i sung khawng a kensa khawng om tuak pian ahi maw. Tua sangah kha khe zel ding, kha khe zel ding. A nopna khat om inah tua pen a mi selpho a mi simmawh cih zong hi khol lo inah. Tuninah Pasian in ahi tengah bang ci hiam cih leh Pasian tate kuate suak thei, amah um ding, nambat nihna bang ci a thu ngai ding. Ama ta i hih khit takteh a thu ngai ding hi a te. Tua ahih manin ah Pasian thu ngai ding bek tham loin ah Pasian ta i hih manin ama thu ngai ding. Nu le pa thu ngai in hong kici pen, na nu na pa bang ci, na pa ahih man, na nu ahih man a thu ngai ding ahi ve maw. Tua ciangah hih teng bang ci, tua bang hi ta se leh ama thu ngai in, amah a um mite khempeuh bang ci tungah Pasian in ta suah theihna, tanu tapa suah theihna pia hi ci. Nambat lina bang gen nuam ka hiam cih leh, ama khutma hi hang e. Tuni-in ah i vekpi in ah Topa khutma hi ing ci ngiat ding, i vekpi in ah Pasian khutma i cih ciangin ah, gentehna in ah hih lai ka at pen sianu khutma hi kici thei lo hi ve, kei khutma hi ve. Tua dan mah a nang pen Pasian khutma cih ciangin ah Pasian lim le mel sun a hong kibawl cih pen ama khutma i hihna hi ve. Tua hi ciangin ah hih tengah nang pen Pasian khutma le khutma lo hi Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, en suk ni maw guai, Pasian khutma hi ve. Efesa a lian 2 a neu 10 maw. Efesa a lian 2 a neu 10, Pasian khutma. Khat, nih, thum. Eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl i hi hi. Hih pen eite omzia dingin ah a na ngaihsut kholhsa ahi hi. Tua ciangah eite hong bawlpa kua ci leh Pasian. Tua ciangah Pasian khutma i zen ve. Kei pen hoih nong sa, vua nong sa, kei zong kei pen Pasian khutma ka hih cianga, hatah khat in gen, zan lam kong gen ngi hiam kei cih leh, hatah zong a gen in ah, ka lawmpa uh i sia Steven Khai. Tu dong gen in ah, nunga zong kei kia, kei thugente pawlkhat pen, aw sia, nanga te zong na phauh ziahziah i ngei ci na nu in ah. Ken zong ka na gen zel khat, Sia Khai pen Nashville ah khat veivei mawtaw hawl e, tua hi mawtaw hawl in ah. Zan lam hawl le uh lem mahmah i cianga, khatvei ama cimcaih cia ko ka lawmte teng va kikho ngeingai in ah, ka lai sai. Sia Mung Bawi, tuni bel Pasian in ah hong bawlna khempeuh a hoih in mu thei un a cih pen ken tuni ka mit limtak na na zang thei ngei ci. Bangci zat mawk na hia Sia Khai cih leh, ka lai sai. Nashville khua sungah nungak hoih lua hi ven ci sia. A tua nang papi, pastor pipi bang ciang tua nungak hoih khong en en na hia ka cih leh, Pasian in na khempeuh a hoih in a mu thei dingin ci. Na khempeuh a hoih a mu ding Pasian deihna hi. Kei pen Pasian ngimna tangtungsak, no pawl pen na hoih a mu thei nai lo ci lia. Ina tua hi cianga Pasian in a bangci hi tenga a diakdiak in ah ama hong bawl ama khutma hi cianga Jesu tawh i kipawlna hangin ah tua i nuntakna ah gamtat hoih nei ding bek tham lo in ah tua danin ah hong gelgel. A tungah i Lai Siangtho simsa in ah ahi zongin ah hi tengah ama khutma hi. Kei pen Pasian khutma ka hi hi ci ngiat ni, khat, nih, thum. Kei pen Pasian khutma ka hi, khat vei lai. Kei pen Pasian khutma ka hi, khat vei lai. Kei pen Pasian khutma ka hi, khut bengna tawh kipsak ni ei. Tua hi cianga i khut i khe khawng hoih kei sam e, ka tal khawng a kei tua cici lo ding, Pasian khutma hoih ngiat. Bang hang hiam cih leh a hoih mahmah Pasian khutma tawh hong kibawlnu hong kibawlpa ci ngiat ding. Nambat ngana bang gen nuam hiam cih leh guai hi tengah Pasian galvan hoih i ve. I ciamteh uh. Pasian galvan hoih. Nang le kei pen Pasian galvan hoih hi ngiat. Kei bang pen khut ka zan ciangin ah dawite lau di cih pen kei Pasian galvan hoih a kei kituat ka hih cianga, tua pen kei muang ka hih cianga piang takpi e. Tua ciang Pasian galvan hoih nu, Pasian galvan hoih pa na hi ve. Tua cianga tuni-in ah nang pen Pasian in hong bawlte a galvan hoih dinga nang pen hong bawl ahi ve. Pasian galvan hoih maw. Pasian galvan hoih. Tua cianga Pasian galvan hoih cih pen mi tawh kido cianga a lel dangdang, a ke dangdang ding nam hi lo. Kap a kulte bangci thaltang bangin ah Pasian galvan hoih ngiat ahih ciang dal a kulte a kidal ziah thei setset ding, kap a kulte a kap pai zo dingin ah David in ah Pasian piak tua galvan hoih, sailung bek ahi ve maw a taktak a. In ah tua pen suangtang a toptawm hi lai, ama bawl zong hi lo tua tawh. Goliath a den paihna, a kap paihna pen a diakdiakin ah aman Pasian piak tua galvan hoih pen a zang siam hi ziau ahi. Tua cianga nang pen khuapi ah piang maw, khuata ah piang maw, nang pen mihau background maw, mizawng background ah piang cih thupi lo in ah nang pen Pasian galvan hoih na hih lam na kithel theih nak leh tuni a kipanin ah tua Pasian galvan hoih pen a kizatzatna ah muibun ding ahi. Halleluiah. Tua khit takte tem hiam khawng i zang ngei zel hia guai. Na nak sep ciang maw, hei khawng ahi zong tem khawng na nak sep leng tua i tem i hei hiam zat pen mol thei hi. Tem khawng na nak zat semsem leh tat semsem kul e. Tua bangmah a tuni-in ah i nuntakna, i Khristian nuntakna ah khat veivei gim na kisak keihkoih takte kitat hiam zel kul e. Tua ahih manin ah Topan hong zat ciang bangin ah a diakdiakin ah i kitat theih kul. Tua ciangin ah i kitatna pen paunak sung bang na te ci hiam cih leh a hei mol napi in, a mol lam thei napi in ah, tat lo in ah, a zang teitei nu, a zang teitei pa pen gim mahmah ding hi ci ei ve maw. Tua hi ciangin ah i mawl lam thei in ah i kitat ding, bang tawh kitat ding, Lai Siangtho simna, Pasian thu lungngaihna, tua pen a hoih penpen hi ci ei ve, kha sungah kitatna maw. Tua hi manin ah tuni in ah eite pen Pasian galvan hoihte hi hang. Nambat gukna ah bang gen hiam cih leh, ama liamma hangin ah a cidamte hi ngiat hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ama hangin, ama liamma hangin ei pen a cidamte. Tua ciangah a cidamte i ciangah pawlkhat a cina thei lo dingah kituatte, kicina thei lua. Kei bang zong, tun pawlkhatte bang khat vei a hiah Mary Sumpate pawl tawh ka paina uh bang, U Zaw bang, Pasian in ko a dinga a noptuam nadinga hong na zat van khat ahi ve. Ahi zong a damsak taktak pen amah hi lo ahi ve. Pasian ahi ve. Ka khuk ka ki-at a, tampi tak hehnepna ahi kei leh lunghimawhpihna ahi zongin ah Pasian tungah kingak nading ahi zongin ah tampi tak tawh ka khuk ki-at a, Facebook ah kikoih leh ki-at ziahziah ahi ve. Tuate sung pan a vekin bel sim zo kei ing in ah khat a ki-at pen tu dong mangngilh thei lo ka hi ve. Sia Mung Bawi aw, patau ken. Siavuan siamah a siam penten hong bawl dinga, zatui zaha a hoih pente tawh hong kibawl dinga, ahi zongin ci ei ve maw. Hong damsak taktak ding pen Pasian hi ci ei ve. Man mahmah ei ve. I gilvah nadingin an kine a, ahi zongin ah vitamin i neih theih taktak nading, i hong neisak taktak pen Pasian ahi ve. Tua hi ciangah na khempeuh, tuni a hi teng ka din zawhna zong pen Pasian hehpihna ahi ve. Pawlkhatte na cidam man uh sa kha ding na, na cidam man hi ci kha ding na hi ve uh. Tua ka din zawh nadingin Pasian in ah kei ka din zawh nadingin hehpihna thahatna hong pia ahi ve. Lai i sim zawh nadingin tua bangmah. Tua hi manin ah i nuntakna ah tuni in ah Pasian lo tawh bangmah kihi thei lo. Tua hi manin ah ama liamma hangin ah tuni in ah a cidamte. Isaiah a lian 53 a neu 5 simkhawm dia guai. Sim ziahziah ni, Isaiah a lian 53 a neu 5. Kei le i vekpi in khat, nih, thum. Kei le. Koi le. Isaiah a lian 53 a neu 5-na maw. Ok, simkhawm ni, khat, nih, thum. Ahi hangin eite khialhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamma hangin damna i ngah hi. Hih tengah kua mawhna hang ci zawzen hiam cih leh, eite khialhna hang ci. Eite khialhna hangin Jesu tungah a na kisem bang om in ah kimu hiam, masa hiam cih leh, eite mawhna hangin nambat khatna kisat hi ci. Bek tham lo in ah, ama gimthuakna hangin bangci, eite nopna. Tuni in ah zan khawng i ihmut hithiatna a nopna. Innkuan bangkua khawng in ah US khawngah zengkhan ah i om theihna, i nop theihna. I ut a nuam penpen vanleng tung khawng tuang a, i deih penpen mawtaw hoih, ahih kei leh mawtaw khat peuh khawng hawl hithiat a, biakinn hih bang sung khawng i om theihna pen aman gimna na na thuak dih zen e. Tua ciang ama gimthuakna pen nang le kei a dingin nopna i ngah nading, ama liamma in bangci damna i ngah hi. Tua ahih manin ah hih tengah Jesu pen eite a dingin ah tuni in ah hong kisat, hong liam, gimna hong thuakpa ahih manin ah ama liamna hangin eite pen a cidam ngiatte hi hang. Halleluiah. Tua ciang Jesu hangah a cidam ngiatte i hi hi ci ni maw, thum vei, khat, nih, thum. Jesu hangin a cidam ngiatte i hi, khat vei lai. Jesu hangin a cidam ngiatte i hi, khat vei lai. Jesu hangin a cidam ngiatte i hi, khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Halleluiah. Tua leh guai, a tawpna ah bang gen nuam hiam cih leh, nambat sagihna, mawhmaina le suahtakna a ngah nu a ngah pa i ve. Tua ciangah Jesu hangin mawhmaina a ngah. Mite in na mawhna hong maisak zo kei kha inteh, ahi zong Pasian hong maisak Jesu hangin. Tua ciang ei pen suahtakna a ngah. I mawhmai ahih ciang suahtakna a ngah a ngiatte i ve. Tua ahih manin ah hih tengah i vekpi in ah Lai Siangtho sim ni le guai. Efesa a lian 1 a neu 7 pan 8 sim ni maw. Efesa a lian 1 a neu 7 panin ah 8. Khat, nih, thum. Khrih hong sihna hangin eite in suahtakna ngahin i mawhna hong kimaisak ahi hi. Tua zah dongin Pasian hong hehpihna thu bangzah takin lian ahi hiam? Tua ahih manin ah Jesu Khazih pen ama hong sihna hangin ah eite i suahtakna hi ci-in ah Paul in ah limtak na na at. Tua ahih manin ah Pasian hong itna bangzah takin lian hiam, hih zah in aman hong it hi ci. Tua ahih manin ah nang le kei pen mawhna a mai. Hih mawhna mai cih pen a diakdiakin ah Adam khang panin ah tua tungtawn panin ah luahsuk mawhna a kici mah tawh mihingte hanciam theih ngiat ahi lo. Pasian hong hehpihna bekbek tawh a kingah thei mawhmaisakna ahi ve a gen pen. Tua ahih manin ah a umte maw suakta lel hi, a umte gupkhiatna a ngah hi lel hi. Hong maisak zo takpi kenteh, kei pen Zan khat vei ai kei le kei a tuamtuam ah kei pen a mawh thei zel, a khial thei zel, kei pen tua ci-in ah nang na gupkhiatna ngah khawng pen khat veivei, khat veivei Pasian khawng na nungngatsan takteh a tan ai kei le a bei ziauziau ding hat koih lo ding. Khat vei, once and for all, mataw khat vei a thuakna khat vei hong kipiakna tawh bangci mihingte in ah suahtakna, Jesu pen khat vei bek hong si ding hi ci ei ve maw, den a i sim masa khua a masa pek lamah. Tua ciangah khat vei sihna tawh a tawntung a kimang paisuak ding mawhmaina le suahtakna hong pia Jesu ahi ve. Tua ciangah um ngiat ding. Tua manin ah tua banga na up takte nang Pasian tanu Pasian tapa hong kitelte, Pasian ngimna tawh hong kibawlte, ama khut ma ahi ngiatte, nang pen Pasian adingin galvan hoih, nang pen Jesu hangin ah nang pen damna a ngah, mataw mawh a mai a suak tanu a suak tapa hi ngiat na hih ciangin ah tuni-in ah angtang mahmah ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah ka hihna thu sagih, ahih kei leh i hihna thu sagih, na hihna thu sagih. Nambat khatna ah Pasian hong teelte hi hang. Nambat nihna ah ngimna tawh hong kibawlte hi hang. Nambat thumna ah Pasian tanu tapate hi hang. Nambat lina ah ama khutma, mataw guai, ama khutma ngiat tawh hong kibawlte hi hang. Nambat ngana ah ama galvan hoihte hi ve. Khatvei ka ot ciangin ah thaupi bangzah takin ging sangin zong hoih zaw manpha zaw cih pen galvan hoih um ngiat ding. Tua khit takteh ama liamma hangin a cidam ngiat, a cidam ngiat nu, a cidam ngiat pa, a nopsa ngiat cih zong a behlap nuam hi a ngei den a maw. A nopsa ngiat, cidamin a nopsa ngiatte hi hang cih zong nambat gukna i gen nop hi na, nambat sagihna le tawpna ah mawhna mai-in ah a suakta ngiatte hi hang. Tua ahih manin ah i hihna tuni-in ah mangngilh loin angtang takin ah tua bangin ah eite sep zawh loh ding tuni-in ah thupha tampi hong pia in ah hong hehpih tuni-in ah Topa khephung a thakin ah zuan ding hi hang ci a thakin ah hong gen nuam ing e guai. Tua teng ci ni in ah i zak tuni-in ah Pasian kammalte hangin mimal kim Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Halleluiah.